This station is now the ultimate power in the universe. Right. Assalamualaikum, Maida. My style is impetuous, my defense is impregnable, and I'm just ferocious. I want your heart, I want to eat his children. Praise be to Allah. Anda sedang mendengar Kinabalu Podcast, podcast nomor 1 di Sabah, hosted by Ricardo, Kenny and Faizal. This podcast is brought to you exclusively by the Kinamas Auto Beaufort. Call them at 016-803-2368 if you need a Hilux, you need a lorry. Trucks. Yep, trucks in general. And follow them on their Instagram. Yep, Facebook and Instagram Yep. at Kinamas Auto. And to know more, www.kinabulpodcast.com. And now on to the show. 3 lelaki, 2 bapa, 1 bujang. Podcast pertama paling ini tiada kurang. Bersama nombor 1 yang lain boleh pulang. Info terkini tajuk best paling mana. Si Kado botak janggut lebat tiada lawan. Kenny ketawa boleh sampai pecah syawak. Si Faizal pula bagi pancaan lipat awak. Kami training, kami ranking, jom jadi kawan. Dari yang dekat mari sini jangan jauh. Volume kasih up, kasih gempa baru jago. Jokes kami cool, lawak masuk cool. Kadang kami carut sama macam 3 Abdul. Come on everybody, let's move to the beat. Crack the volume up, dengar podcast tidak stupid. Jangan jauh, mari kami bau. Ciao, bella ciao, ciao, bella ciao. Selamat kembali ke podcast nomor 1 di Sabah. Saya Ricardo. Dan saya Kenny. Ya, Faizal masih lagi tidak dapat bersama-sama kami di podcast ini kerana tugasan dia dan juga komitmen terhadap keluarga. Yes. Family come first, itu confirm lah. That's a priority. Kita masih lagi bersama dengan Mat Sabah di studio bergerak kita ini. Di Kota Kinabalu ini. Kita ada Mat Sabah di sini. Kamu ada soalan boleh terus ke mana-mana saja. Kamu boleh pergi Facebook. Yep. Dan juga di akaun Mat Sabah ada akaun sekarang dia tengah live juga di Facebook. Aku punya Facebook page. Wah, Facebook page. Siapa yang mau komen boleh tanya soalan. Boleh tanya soalan. Kinabalu Podcast. Yes. Oh, bro, aku mau tanya pasal ni, bro. Kau ada buat satu segmen dalam kau punya jokes kalau dalam stand up kau orang kau soal saya jawab lebih kurang gitu kan? Ya, you ask, I answer. You ask, I answer. Yang pakai tu kan, yang pakai kertas. Ya. You ask, I answer, we confused. You confused. Maksudnya kalau ndak lucu, kita confuse lah. Simple sih. Ya. Kau tahu itu video pertama yang saya nampak kok di Facebook. Okay. Masa tahu saya sebelum kenal lagi siapa Mat Sabah ni. Dia tiba, wih lawak juga dia ni. Dia ketawa. Actually terharu. Actually saya kenal Mat Sabah masih dia macam rata bagian dia sini masih rata lagi lah. Masa dia first masuk komedi itu memang saya sudah tengok lah because saya pencinta kepada stand up lah. Sebab kita mau tahu kita Malaysia ni ada boleh ke ada ke stand up ni ya? Because saya mau tanya kau punya tadi tu sebelum kita biang you ask I answer we confuse stuff like that tu saya mau tanya kau dari segi sensitivity, isu sensitif di Malaysia. Because Malaysia ni netizen dia ni boleh tahan ni. Kan? Netizen memang macam hantu. Memang terbaik top 10 Malaysia. Top 10 dunia, geng. Top 10. Kenapa aku cakap terbaik? Yang paling lucu lah untuk aku kan. Aku pernah tengok post di Facebook. Alright. Orang marah pasal ada artis nih pelakon kan di dalam drama dia pakai kain pelikat tuh. Dia punya garisan di depan. Kan pelikat kan ada satu garisan, kain sarung kan. Tapi ini kain dia punya garisan itu pun orang jadi isu. Kau tahu kain kan dia kain panjang, so dia ada sambungan dia tu kan. Kain lepas orang panggil tu, tapi bila dijahit kain sarung disambung, dia taruh di bahagian depan itu pun orang komen sampai 1000. Kau bayangkan netizen hebat. So bro dari segi sensitivity ni bro, macam mana kau handle macam benda-benda begini ni? Kalau aku lagi I don't give a Enggak juga. Alright. Kalau aku enggak cerita agama betul. Okay. Tapi aku ada cerita pasal motu. Aku lebih fokus pasal kehidupan aku lah. Alright. Pasal apa yang aku lalui. To play it safe lah juga. Iya, jadi kalau sebab waktu aku masuk lawak solo dulu, aku pernah reality show lawak solo. Iya. Di Astro tahun 2016. Betul. Jadi aku punya topik. Jadi setiap kali sebelum live ada MC lembaga penapisan. Dia datang, dia tengok. Yang ini lepas kah, yang ini tidak lepas. Jadi setiap kali aku bagi tahu, aku ada masalah air di kampung aku, ada masalah air. Alright. Lepas tu dia tanya, betul kah di kampungmu ada masalah air? Aku cakap, kita pergi kampungku. Dia cakap, betul nih kalau begini. Jadi boleh dicerita. Wah, diorang tapi sebegitu Wow. Macam kena interrogate polis pula ni. No, maksud aku di sini, maksudnya should Malaysian have the diorang ada
limitation yang sebegitu bah untuk di Malaysia untuk orang berkarya. Tiada tiada macam freedom kan sikit. Ya, aku faham dari segi perlembagaan dan sebagainya. Tapi komedi no limit, man. Ya. Begitu juga berkarya. Lagu-lagu pun macam mana aku mau tiba-tiba download all the way tengah-tengah tukar pergi rock. Ada sih orang buat orang meletup saja. Tapi especially talking about issues ni, very sensitive bah bila orang sebut, especially macam agama. Racial, gender. Kalau aku cerita aja pasal race. Okay. Aku ada jokes pasal race. Tapi bukan aku hina race itu apa kan. Cuma aku cerita daripada sudut pandang orang pedalaman. Contoh premisnya, aku 20 tahun hidup di pedalaman. Aku tidak pernah jumpa orang India. Memang betul. Betul. KK pun kurang. Bayangkan di pedalaman. Lagi kurang. Jadi aku cakap 20 tahun aku tidak pernah jumpa. Aku selalu tengok pun di film Bollywood. Hindustan. Betul. Jadi aku buat jokes itu. Aku cakap jadi pertama kali aku datang KL, aku jumpa satu orang lelaki. Ini setup kau ini, Ini setup lah. Aku pergi di KLIA, aku nampak satu orang lelaki, tapi aku tidak pasti dia orang India kah ataupun orang apa. Tapi mukanya macam orang India. Kan? Dan sebab 20 tahun. Tengok pun di film Bollywood. Kan? Jadi bila aku tengok dia tu, aku rasa excited. Aku pun follow dia. Aku follow. Aku tunggu bila dia mau menari. Itu contoh. Itu punchline dia. Ya. Shit, man. I mean, tapi kayak race, tapi dia tidak bukan dia. Itu realitinya. Reality. Wow. So maksudnya kau boleh dikatakan kau berhati-hati juga lah dengan kau punya. Maksud aku, kalau dari sudut pandang aku rasa aku aku bukan seorang yang racist. Okay. Jadi aku rasa sudut pandang aku tuh masih betul lah. Masih bukan offending lah kan? Iya betul. Aku rasa kalau orang India dengar pun dia pun oh iya betul juga dia cakap. Itulah. Betul. Sebab apa? Aku dah cakap dia jahat kapan dia. Dia cakap dia melihat dia menari. Sebab aku selalu tengok film Bollywood. Betul. Orang menari. Asal happy nari, asal sedih menari. Ya. Ada beberapa jokes yang saya nampak lah kau yang menyentuh tu. Saya mau tengok juga macam mana si Ahmad ni. Banyak. Kalau macam aku punya tour kan, yang aku post di Facebook video tu, itu aku punya interaction dengan audience. Tapi sebenarnya kalau yang datang live show, yang beli tiket apa semua, aku buat 1 jam tu full material. Tidak ada crowd interaction ke apa. Ya, jadi yang datang live tu tahulah apa material yang aku cakap. Walaupun sebenarnya ada benda-benda yang aku rasa macam aku rasa mungkin kalau di luar mungkin orang rasa anggap macam ini gitu, tapi saat ini okey lah. Aku coba untuk aku cerita sebenarnya pengalaman hidup aku dengan coba untuk sampaikan something lah. Yang aku rasa macam ini kenapa show aku ndak logik yang tua aku baru-baru ni pun puncanya sebab itulah. Sebab aku rasa macam banyak yang ndak logik terjadi waktu aku hidup dulu, yang terjadi sekarang. Tapi aku coba untuk sampaikan dalam skop komedi lah gitu. I see. Wow. Ada satu joke yang saya nampak dia jawab soalan tu kan. You ask, I answer, we confuse kan. Dia tanya lah sebab kadang-kadang berapa lama kau selalu stand up bro? Kalau aku punya show sendiri 1 jam setengah. 1 jam setengah selalu standard 1 jam setengah lah kan, lebih kurang begitulah kan. Ada satu ni kan nampak di Labuan dah India. Doktor ya. Ya itu memang. Tapi betul-betul doktor bro. Iya, timbalan pengarah lagi. Timbalan pengarah. So maksud dia ada stereotype di situ bah. Tapi betul. Jadi macam mana boleh terjadi itu? Man. Memang betul-betul spontan. Aku pun tak tahu dia timbalan pengarah. Bodoh juga lah itu. Wow man, alright. Jadi aku cerita pasal kesehatan. Okay. Aku cerita. Dia tanya aku. Tapi fokus aku pasal kesehatan lah. Aku ada beat pasal kesehatan. Pasal apa? Kan dia doktor kan. Iya, jadi bila aku cerita pasal kesehatan, aku pun tanya, ada doktor kat sini? Tapi tak ada yang mengaku. Kan? Tapi dalam kepala aku, selalunya orang India dokter kan. Jadi aku tanya, ada orang India kah? Lepas tu tunduk dia begini. Lepas tu aku tanya, saya dokter. Dia cakap,
Dokter dia kata. Kebetulan. Terpaksa dia mengaku. kena call out. Gila. Lepas tu aku aku macam bukan dia roasting lah, tapi aku aku tanya dia dokter bagian mana, dia cakap bagian manajemen apa semua. So dalam kepala aku Kerani ni aku cakap. Dia kasih tu balik twist. Rupanya timbalan pengarah. Ya. Tapi selalu kalau itu kira itu yang Kerani tu punchline lah kayak ujung sudah kan. Iya. So macam kalau kau dari segi yang macam gitu kan, kau adakah memang di unscripted? Kebanyakan stand up comedy memang unscripted. Cuma kalau material script. Itulah material. Kau sendiri pun akan scripted. Full script. Jadi kalau kau tulis sendiri kau punya script lah. Kalau macam yang di Netflix tu kan. Kita tengok di Netflix. Itu script writer tu. Itu stand up special kan. Itu orang tulis sendiri lah. Maksudnya macam Kevin Hart dia tulis sendiri. Jadi 90 selalunya 99% scripted kan. Ada 1% siap momen yang macam tiba-tiba ada orang bersin kuat, lepas tu ada yang berteriak. Itu spontan lah. Kau boleh kasih relate lah. Kasih relate lah. So sebab kenapa aku tanya, sebab ada kau ada scriptwriter ke? Maksud aku begitu. Aku tulis sendiri. Kau memang sendiri lah. Semua tulis sendiri. Wow. Sebab effort sendiri yo. Jadi satu hari aku tulis satu premis atau satu setup atau satu punchline. Mana-mana lah. Kalau kadang-kadang aku jalan, lu ini lucu kali. Macam jokes yang aku tulis hari ini. Aku try lah. Jokes aku baru tulis. Aku mau try. Aku try ya. Try ya. Jadi aku dulu kan aku tinggal di pedalaman, aku sekolah di kawasan-kawasan yang hutan, sekolah ladang kan. Jadi selalunya di dalam kelas aku tuh selalu katak masuk. Katak masuk. Dia ajar politik. Itu bukan premis, itu dengan punchline. Ya, dengan punchline sekali. Itulah dia. Jadi aku tengah proses lah. So kau masuk ini kira masuk pergi politika. Kau selalu sentuh politika bro. Politik punya isu. Selalu. Aku suka politik sebab aku rasa macam dia orang macam binatang begitu. Enggak juga lah. Maksud aku macam aku kasih punchline tu. Maksud aku macam dekat lah. Dekat dengan masyarakat sekarang. Dekat. Tapi bukan direct juga maksudnya. Macam yang ini direct lah. Yang ini direct. Yang pasal katak lompat apa semua kan. Tapi kalau yang lain aku coba indirect tapi makan dalam lah. Macam yang ada satu video aku yang enggak juga viral betul lah, tapi aku sudah post pasal KFC. Ya, jadi aku cakap di satu-satunya KFC di Kunang ada KFC. Satu-satunya KFC yang boleh order nasi goreng kampung, boleh order tom yum daging. Namanya Kuna Food Corner. Kuna Food Corner. KFC. Lepas tu itu makan dalam tu, makan dalam. Lepas tu sambungannya pasal aku cakap aku heran pasal aku tinggal di KL kan. Orang KL selalu kalau malam makan di luar. Aku rasa di KK pun banyak pergi KFC penuh malam, pergi Sushi King penuh malam, pergi McD penuh malam. Jadi punchline aku, setupnya aku cakap, aku di pedalaman aku tidak suka makan di luar. Sebab makan di luar tu maksudnya kami kena berburu aku cakap. Jadi kalau mau makan KFC kena buru ayam. Makan Sushi King buru ikan. Makan McD buru badut aku cakap. Badut. Yalah McDonald kan. McDonald badut. And then punchline-nya baru aku cakap belum lagi. Jadi endingnya aku cakap susah mau cari badut di pedalaman. Pasal dorang muncul time pilihan raya saya. So itu endingnya lah. Oh man, that's a good one man. That's a beef man. Wow. Berapa lama kau develop yang ini nih? Yang ini aku rasa satu minggu lebih. Man. Yang ini pun beat tahun ini aku tulis. Tahun lepas masa PRU ni kali. Tahun lepas rasanya aku buat beat ni. Kira kau kasih make sense lah kan. Kalau begini pergi sini, pergi sini. Tapi aku ingat yang McDonald tadi sudah punchline. Rupanya ada lagi satu punchline. Gila apa pembayang dia ni. Macam what's next? I don't expect shit at all man.
Oh man, shit. Bro, kau punya komedi diri bro. Kau sampai macam mana? Kau sampai final kan atau macam mana? Yang lawak Solo. Ya, lawak Solo. Lawak Solo aku nomor 2. Kau sama Fikri pelakon tu kan? Fikri Ibrahim. Fikri Ibrahim kan? Daniel yang imitate. Ya, Daniel yang DJ. Jadi dia nomor 1. Okay. Aku nomor 2, Fikri nomor 3. So aku mengalahkan orang yang handsome. Oh ya. Wih. Maksudnya aku Lagi handsome. lagi berbakat lah. Enggak lah, Fikri aku kenal, kawan aku. Kawan Kau masih kontak lah sama dia? Masih kontak okay, bro. Fikri. Alright. Kontak. Semua pun masih kawan. Okay. Tapi lawak Solo and then tapi sebenarnya tujuan aku masuk lawak Solo tuh sebenarnya aku cuma mau naikkan rating sih ya. Maksudnya kan kalau kita di offer Masa kan, tu berapa lama sama kau stand up? aku rasa aku sudah stand up 2-3 years. lah 9 bulan. Oh, sebelum baru aku masuk lawak Solo. Kau berani bro. Ya. 9 months sudah kau masuk vlog Solo. Wah. Dan aku tapi mungkin sebab basic aku start underground kan. Okay. Jadi Open aku mics. open mics. And then sebelum aku lawak Solo tu pun orang sudah offer aku job apa semua. Jadi aku tahu perjalanannya. Kebanyakan kawan-kawan kita kan yang mau masuk Raja Lawak apa semua, dia enggak tahu habis Raja Lawak tu dia jadi apa. Oh, ya, betul. Itu yang paling What comes ya. after kan? Sebenarnya itu yang paling susah. Ya, betul. Sebab Raja Lawak ada start nih di Awesome TV. Ya, Ada ya. yang jumpa aku tanya apa semua kan macam mana tips. Aku cakap mau masuk senang. Tapi habis tu kau mau macam mana? Ya. Jadi aku basic aku tahu aku boleh survive tanpa TV. Okay. Cuma aku masuk lawak Solo tu sebenarnya untuk naikkan aku punya Rating. rate ya. Okay. Jadi mungkin aku ada satu program TV, mungkin harga aku boleh mahal sedikit gitulah. Itu sebenarnya tujuan aku. Aku expect pun minggu ketiga aku cakap. Sekali nomor 2 yo. Sekali nomor 2. Lepas tu aku memang full stand up. Jadi semua orang Ada awal-awal pay. stand up. Memang semua solo. Okay. Cuma awal-awal buat stand up, tapi ending-endingnya semua buat solo performance. Jadi kalau keluar bukan jadi diri kau itu bukan stand up. Oh ya. Itu Betul. dia panggil solo performance. Ya. But not pure stand up macam kamu. Ya. Ya, jadi aku dari awal sampai habis aku tidak ada props. Memang keluar pakai Mics ya. mics ya. Wow. Ya, and then lawak Solo yang paling aku suka jokes paling best pasal remote Astro. Okay. Aku ingat sedikit, okay? Ya, remote Astro ni aku rasa jokes yang paling aku rasa mungkin ramai yang masih ingat jokes ingat, remote Astro. Okay. Remote Astro ni pasal jadi aku cakap kan di kampung aku banyak orang miskin. Alright. Jadi kalau jalan-jalan di kampungku kan. Tapi ada orang kaya juga di kampungku. Oh, ada juga. Ada orang miskin, ada orang kaya. Okay. Jadi kalau mau tahu orang kaya senang sih. Okay. Tengok rumahnya ada piring Astro. Okay. Alright. Ada piring Astro ini kaya. Kira kaya lah. Ada duit lah, ada sen. Iya, kalau jalan-jalan di rumahnya sebelah kanan rumah besar 3 Ferrari. Alright. Tapi tidak ada piring Astro. Oh, miskin. Okay. Miskin. Rumah sebelah buruk. Okay. Tiang pun satu sih ya rumahnya. Tapi ada piring. Ini kaya. Ini kaya. Wow, okay. Jadi kan kalau orang bandar kan di KL, Alright. kalau lepak kan dia letak iPhone di atas meja. Ya betul. Okay. Orang kampung aku letak remote Astro. Ini baru kayak ini. Terus tukar channel sendiri. Di kedai mamak tengok bola begitu lah. Matilah. Aduh, pening kepala aku gila. Well, Tukar TV 3 lah. Mak, saya mau tengok Gusti lah. bro, aku mau tanya kau bro, sejak kau keluar daripada pala boot. Okay, so daripada yang industri ni lah. Maksudnya daripada yang media TV lah, media TV lah. Then lepas tu kau memang bagi aku kau sangat berani bila kau terus direct pergi apa yang kau buat sekarang ni lah. Kau tengok kau ada road tour, kau ada klinik dan sebagainya. Dan kau berkeluarga dan ada anak, family, dua anak dan sebagainya. Bukan sebagainya, ada 2 anak saja, jangan sebagainya bahaya. Ya, itu dalam proses. Okay. Ya. Okay. Hari ini ada berapa? Okay. Belum alright. lagi. Masih pantang bini aku. Baru 1 bulan. Iya. Second child kau. Wah, alhamdulillah. Tanya bro. Terima kasih. Tanya. Semakin susah hidup saya. Maksudnya kau kena lebih banyak terbang sana sini mungkin ini untuk road tour. Kau sudah di Sabah kau sudah cover semua kah? Alhamdulillah belum. Masih tawau dengan keke lah. Alhamdulillah belum lah. Kalau tapi aku bangga lah sebab aku orang pertama yang buat tour stand up comedy dalam bahasa Melayu. Ya betul. Ya betul. betul loh. Aku tanya tadi bro, kenapa kau begini-gini apa semua?
how's the pay? Macam mana kau handle semua ni? Maksudnya kau full time doing ni, kau Ya, kena aku cari full time. nafkah apa semua. 2016 aku full time. Ya. Macam mana aku dapat duit daripada job corporate lah. Macam dinner company aku buat. Lepas tu event festival aku buat. Macam besok konsert Spirit of Sabah 16 Penari Malaysia aku buat. Itulah. Itu salah satu aku dapat income lah. And then aku ada produce show sendiri. Alright. Yang You Ask I Answer We Confuse. Yang itu every month. Dan Di memang mana tu bro? di KL, di KL. Sri Hartamas. So aku sewa tempat sendiri. Sewanya dalam 500 satu malam. Jadi 2 malam aku buat 1,000. Aku jual tiket RM50. Datang 100 orang. 2 malam 200 orang. So 10,000. 10,000 for 2 nights. And then Itu for 1 week. Bukan, aku buat memang 1 bulan Sebulan sekali, ya. 1 bulan every ujung bulan gitu. Damn. Jadi kalau Kau rasa aku lucu kah? kalau apa tapi banyak cost lah, maksudnya bayar Yalah. kru, Ya, bayar kru. apa equipment Yalah, apa semua. equipment dan sebagainya. Yalah. Tapi ya Permit macam mana? Dari segi permit macam mana? Ada mau perlu apply kah? Ada permit. Kalau di Selangor bayar. Biasalah macam persembahan macam permit lah. Tapi okey lah, maksud aku stand up masih boleh. Aku ndak fokus TV lah, macam banyak juga yang tanya aku, orang semua tanya kan, Mat, kenapa ndak masuk TV, kenapa ndak masuk? Sebab aku rasa macam aku try push lagi, kalau yang ini lagi dekat sebenarnya. Apa yang aku buat macam tour kan. Sebab aku direct pergi Tawau. Betul. Tahu ndak pernah ada show stand up. Wah, mana ada? Lepas tu aku pergi sana, aku jumpa 160 orang. Tawau. Sold out. Sold out. Jumpa 160 orang, bagi tahu dia ini stand up. And then kau nanti kenal dia lah, balik kau pun kenalkan. dia bagi tahu kawan, aku mau pergi lagi lah nanti. Ya. Jadi itu direct contact lah, berbanding TV. Kalau aku masuk TV pun aku stand up, belum tentu orang tuh tengok apa semua kan. Betul. Dan memang tujuan aku dalam masa 3 tahun ni aku mau kenalkan stand up comedy di Malaysia ni ada dalam bahasa Melayu. Kalau bahasa Inggris sudah terlalu advance. Ya betul, tapi kalau sorry aku potong kau. English memang selalu terlalu advance dan sebagainya. Cuma demografik dia berbeza tau. Dia akan pilih orang yang pandai cakap English fasa satu. Dan orang yang cakap English dia belum tentu dia faham. Kadang-kadang orang ketawa-ketawa sudah. Iya. Dia punya terpaksa ikut. Padahal dia dah faham. I don't understand what he's saying. Joke is different kan. Cara joke ni, especially macam orang English, orang putih punya joke ni sangat dalam. Kalau dia makin dalam orang dah faham. Itu betul. Inside jokes. Betul. So Ken, kita mau kasih ketawa. Ahmad, kita try. Kamu mau try ni? Kami mau try. We want to try. Okay, ada 71 orang yang melihat. Alright, 71 orang Kita try. Dengarkan punchline daripada. Okay, siapa dulu? Saya dulu. Apa di joke paci-paci ke? Yalah, joke paci lah. Okey lah. Saya bagi joke paci-paci lah. Saya dulu lah. Okay. Kenny dulu alright. Okay, bro. Belum. Awal Okay. Mi apa tidak besar tidak kecil? Mi apa tidak besar tidak kecil? Mi enggak tahu mi apa. Mi udang? Medium. Kau tengok tahan. Mat sama kasih kesian kau siapa tu bro. Tak lucu pun. Medium. That's a good one, man. That's a good one. Dia punya timing bagus. Betul. Timing, lepas tu dia meet itu bagus. Maksudnya dia punya intonasi bagus. Wow. Tengok kena direct comment. Sesuai. Ada harapan? Ada, boleh. Kalau tengok boleh. Boleh terus berpodcast lah. Wah. Okay. Let me try. Terima kasih. Thank you. Okay, aku try ya. Bangun-bangun dia pagi dengan berita sedih. Elizabeth Tan dah tak ada. Okay. Queen Elizabeth, tapi dia sebut Elizabeth Tan pula yang tak ada. Okay. Next. Okay. Ini macam sajak ke apa ni? Okay. Bukan lah. Okay. Alright. Okay. I ask. Second one. You ask. I ask. We confused. We confused lah. Ini kira confused lah. Okay. Okay. Dipersilakan Perdana Menteri Malaysia Ismail Sabri Yunus. Ini sampai. Ini genius. Ini dia slow masuk kan. Genius. Perfect lah. Perfect.
Wow, man punya susah. Kau mau kasih tahu komedian susah kan? Ini perfect, Oh, ini perfect, man. ini perfect. Oh. Simple, perfect. Tapi dua-dua lucu. Tapi itu aku study Tapi aku lah. minat yang ini. Oh, okay. Alright. Ini dia makan slow. Makan Bro, nanti kita sambung balik ini joke-joke dan sebagainya. Aku mau tahu ini serious note lah. Okay. Dah serius sangat tapi sebab dalam masa kau menyampaikan di seluruh Sabah ataupun di Malaysia, I think kau akan fokus lebih kepada Sabah juga. Sebab kita mau Sabah kita membangun juga lah at the same time kan. Sabah Maju Jaya. Itu sampai Itu jokes gitu. Macam itu sampai Sabah Maju Jaya itu jokes kan? Itu bukan Bukan nampak macam ada humor di situ. Rasa. Ini humor bahaya. Ini bahaya. Alright. So maksud dia Sensitif. maksud aku di sini kau akan nampak orang-orang kau juga dalam masa yang sama mau listeners ataupun audience kau ni kan mungkin dalam masa yang sama dia orang berkomedi maksud aku. Okay. Bila kau share begini dia orang pun macam aku mau jadi macam Abang Ahmad lah. Aku macam mau jadi komedian lah. Aku rasa aku lucu. So Menginspire orang lah gitu. So dalam perjalanan kau ni, tour kau dan sebagainya, jumpa orang dan sebagainya. Sebab bagi aku kau punya konten kebanyakan memang daripada kau punya life experience kan. Kau rasa di Sabah ni ada yang lucu ke? Di Sabah aku rasa banyak orang yang boleh jadi komedian aku rasa. Cuma mungkin diorang tak tahu macam mana kan. Untuk aku kalau berbanding mau pergi TV, kalau pergi TV kan mau tunggu reality show, audition, baru pergi TV kan. Okay. Ya. Untuk aku salah satu cara yang paling bagus sekarang media sosial lah. Okay. Media sosial melalui buat stand up pun aku rasa boleh media sosial. TikTok tak kira lah mana-mana Instagram. Kumpul keluarga, Okay. syuting, keluarga jadi audience, lepas tu buat stand up gitu. Okay. Cuma kalau mau jadi stand up comedian, siapa yang melihat ni, yang paling penting menulis lah. Okay, right. Okay. Menulis, write the jokes. Okay. Ada material lah. Iya, ada material. Preparation. Lepas tu try buat dengan kawan-kawan ataupun dengan keluarga. Kalau diorang ketawa, ini Okay. Paling senang kalau macam tak tahu aku mau tulis apa Mat kan. Starting kan. Cerita pasal diri sendiri lah. Itu paling bagus. Paling bagus. Dan kenapa aku selalu cerita pasal, selalu orang tanya aku, kenapa selalu cerita pasal Sabah Mat? Kenapa enggak cerita pasal benda lain kan? Sebab untuk aku mau survive, aku rasa aku kena unik. Aku mesti unik. Haris Kandar pernah cakap dengan aku. Dia cakap kenapa kalau selalu dia show dia panggil aku jadi opening ataupun feature apa semua. Sebab dia cakap aku punya jokes tidak sama dengan apa yang dia buat. Aku cerita pasal Sabah. Dia cerita mostly pasal Semenanjung, pasal Malaysia secara luas kan. Tapi aku fokus pasal Sabah, pasal orang susah, pasal ketidakadilan begitulah. Jadi aku pernah open Puat Cukang, legend Singapura. Wow. Legend ni. Legend. Siapa nama dia? Gurmit Singh. Ya. Aku pernah open Fakafas. Fakafas. Singapura. Aku pernah open Daliso Chaponda. Chaponda tu dia Golden Buzzer. Golden Buzzer. Got Talent. UK Got Talent. Yes. Jadi maksudnya disebabkan keunikan tu lah. Aku rasa aku masih bertahan. Alhamdulillah. Cuma mungkin memang aku rasa dalam tiga. Aku sekarang pun starting lari sikit daripada Sabah. Jadi yang aku ada tour nanti tahun depan Januari. Alright. Start Januari. Itu cerita first time. Nama tuanya first time. Yang ini tak logik kan. Yang itu first time. Jadi aku cerita pasal kehidupan aku selepas aku buat stand up ni, apa yang first time aku lalui. Aku first time berlakon filem. Kau ada berlakon? Aku first time berlakon filem. Jadi itu beat aku yang Januari nanti. Tapi memang betul aku berlakon filem. Namanya Baik Punya Along. Baik Punya Along. Belum keluar lagi. Belum keluar kan? Belum keluar lagi. Hero-nya Johan dengan Zizan. So kau extras ataupun kau itu Januari nanti aku cerita. Jangan cerita dulu lah. Banyak cerita lu. Jadi itulah aku lari itu tidak ada kaitan pasal Sabah. Aku lari sedikit tapi lebih general lah. Kau punya point lebih general lah. Tapi still ada pasal Sabah sebab aku rasa macam Sabah tu sangat dekat dengan aku lah. Ya betul. Nama pun Mat Sabah. Bagi aku dia sudah promote Sabah. Itulah ada aku message sama dia. Message kan bilang dia bagi tahu kata macam mana. Mas Sabah kasih tahu dia bilang aku ni tak ada yang menarik boleh cerita sama aku. Dia bilang sebenarnya tak ada yang menarik sebenarnya. Sebenarnya bagi aku dia nama saja pun bagi aku sudah menarik. Sebab dia kira dia kasih naik nama Sabah saja at the same time. Kira duta Sabah. Iya. Dia menaikkan nama Sabah lah. Sebab boleh duta Sabah. Duta Sabah ya.
Sabah Maju Jaya. Ya, Sabah. Itu real lah, itu bukan komedi, memang real lah. Satu. Sorry. What? Okay bro. Alright, okay bro. Keluarga. Sudahlah. Family. Aku kena kecam tuh gara-gara keluarga tuh. Oh iya kah? Yo, kau udah buat lah. Aku ada buat. Jadi aku setuju. cakap ini gila juga lah, viral juga lah jokesnya. Aku cakap dulu waktu aku rasa stand up comedy ini memang perlukan penonton. Okay. Iya, ini memang viral lah, perlukan penonton. So waktu PKP dulu aku buat show online. Okay. Depan laptop, depan handphone. Rasa ndak best. Sebab buat lawak tapi ndak dengar orang ketawa. Betul, okay. Ya, betul loh macam Dia macam jadi menteri tapi ndak makan duit rakyat. Ya itu aku cakap begitu lah. Ya, tapi bukan menteri Malaysia. Bukan menteri Malaysia. Begitu. Ini menteri Uruguay. Menteri Uruguay. So itu kau kena lah. Ya. Lambat kau sampai tu punchline bro tu lah. Ya, Bukan lepas tu baru aku sambung. Menteri Malaysia dia tak makan duit rakyat. Ada lagi sambung. Menteri Malaysia dia makan duit keluarga saya. Baiklah. Kita kan keluarga. Ya. We're gonna take a short break. Kita akan bersambung lagi di part yang ketiga bersama dengan Ahmad Sabah. Kami lari sudah skrip kami sebenarnya. Tidak juga bilang skrip lah, tapi the build up is already haywire lah. Sebab beginilah podcast ni. Begitulah kalau nombor 1 punya podcast. Memang begitu. hit the spot, man. We're gonna take a short break. We'll be right back right after this. And of course, penaja kami adalah Kinabalu South Beaufort. Contact them at 016-803-2368. Yeah. Check them socials out. And on Instagram and Facebook, Kinamas Auto. Dan kemana-mana, we'll be right back right after this. Check out. Hey yo, what's up? I'm Farid PFK Click. You're now listening to Kinabalu Podcast, #1 podcast in Sabah. Yeah. Check your systems are offline. #1 for today's hits and all-time favorites.